The Sound Legs. Bien, seguimos adelante, jóvenes. En la segunda participación, el Sonido Sound Legs. la participación de sonido Frisbee. Hoy en el cumpleaños de René. Bienvenidos sean todos. Este es el año 2016. 19 de noviembre del 2016. La dinastía Sánchez haciendo vibrar el escándalo y el guiado de la naranja. Más adelante tendremos la participación de mi compadre Sonido Destructor. El sonido La Tacha y el sonido Transformer. Así damos inicio a la segunda celebración musical de parte de sus amigos, el sonido de moda en USA. Sonido Sound Legs. Ahí está para toda la gente que se dio cita hoy en Estados, California. Ahí está para mi patroncito. Never Stop Music. Y el grupo Los Axis. Iniciamos jóvenes. En el primer añito de Renes. La presencia de la dinastía Sánchez. El 26 de noviembre de 2016 estaremos trabajando en Anaheim, California, en la calle Cerritos y Anaheim Boulevard. Esperando a Sonido La Tacha para esta intervención musical. Iniciemos jóvenes. Vamos a trabajar algo de la música cumbia, claro que sí. Así iniciamos jóvenes con la música cumbia. La cumbia con hueva. Ahí está para mi hijado el fierro. Oye, cómo empieza. Esta cumbia sabrosa. Y como dice compadre, oye el bajito. Ahí está para el tacos el guachi. El compadre de René.
Ahí está, para videofilmaciones. Uribe. Videofilmaciones Sancocho. Y échale humo, chamaco, échale humo. Ahí está para Martín y toda su familia. Y que vayan las luces, compadre. Oye, no más que sabroso. Y con el internacional. Enrique Corrivilla. Como dijo mi compadre, el sonido fantasma. Y ahí está mi hijo el fierro que así grita, cabrón. Ahí está para mi compadre. Máquina de la salsa. En breve sigue la participación de mi compadre de sonido de escritor. Y me acuerdo cuando andamos de callejeros allá por lo más grande, allá en Ciudad Cerdán, cuando mi jefe me esperaba con un cable. Oye, no más. ¿Qué pasó? No pasó nada. Ahí está, saludos para todos los que están haciendo y este video se va a todos los sitios de internet, Facebook, Instagram, MySpace. Ahí seguimos adelante, jóvenes. Sonido Soundlex. En el año 2016 y la presencia de la dinastía Sánchez. Ahí está algo para la dinastía Romero, la dinastía de Rosas, dinastía Beristain. Ahí está para el comandante Fierro, haciendo acto en su presencia. Ahí se hablan todos los invitados, a la gente de Guatemala, del Distrito Federal y de la
gente de Pueblita La Bella, la racita de Michoacán. Y echa el humo tampoco. Ahí está para mi princesa Evelyn Janet, mi pequeño travieso Jair Daniel. Uy, parece que está temblando. Y así se baila el break night. Claro que sí, vamos con una rica cumbia.